Chuong so sarong lata, oisong sa kumdum ka ko video ale sa long ni no, abi ding thoni, Sikkim dong pugum, ko mu. Along sarong kaisa beto ni thamchok ko grammar long ni, are sarong kaina are do, kaina continuation mat gachu, ko along are class continue machong ne na hanre kaina ko isong exam, unit exam sare exam mat thoni, are plong kachi kam kaina thamdil mat ka ko. Along wisong ngen are mat thoni, go magun. Anare, along go adong toshu along lata exam ka lata wisong sa are exam exam ngun ko wisong na, utha pala wisong are mat na, machu ni na go wisong ka adong toshu. Sen na, sarong sa along are pattern kaina ngen ka go, thamchok ka. Thamchok sa, go, along grammar long de guna along lungdo ko wisong ka, nahan de lungdo. Along sarong, along thamchok chikam, along luksong de nahan thamchok de shu ko di kare, are plong ko kaina, ngut ka. Go, along thamchok. Thamchok sa go, definition go api pichu, thamchok de shu ko di kare, thamriang sa, thamriang sa chok ka, jutha, ngunsibu, chukpot rem, thamchok pichu. Thamchok bishu. Go, example, wisong ka example bishu. Pechuka, pechuka ni example mu. Gu, hu, Ho. Go. Thamchok bishu ko ri bale thamriang sa chok ka, jutha ngunsibu chukpot rem thamchok dishu, pechuka gu, hu, anare, ho. Along thamriang bishu ko, thamriang re, noun, go. Thamchok bishu ko, pronoun. Along thamriang sa chok ka, jutha ngunsibu chukpot rem bishu dishu, thamchok bishu, example ko na bitobi gu, ho, anare, hu, dine go. Along seyu ba kaina dukle la go, muro sa peng pema. Go pema intho ka nong thoni, pema sali gong tok ka ni go mu. Along bi pema, pema agyap jutha ma tu ni se la kaina pema agyap jutha ma mat ma nu go, hudu sali gong tok ka ni. Pema chuto fungo ka ru ba mu, pema sali gong tok ka ni mu. Go, along bi pema, pema agyap jutha ma tu ni se la pema sa chok ka kaina hu, anare ho, kaina jutha ma tu, kaina matuni. Londo, along thamriang, thamchok le, dong sentence sa ni ni bare, go, thamchok. Dong, kukyok sa, ngunchu. Thamriang dong sentence sa ni, kukyok seven tai sa ngunchu thamchok, are thamchok. Go mo. Along thamchok dong, thamchok sa dong sentence sa ni. Dong, kukyok sa ngunchu, karkare ni mujok thamchok, nyetre ni tudong thamchok, samre ni nyetre thamchok, fuli ka ni adak thamchok, anare fungo kare ni abet thamchok, turok ka ni thiulan thamchok, anare kukyok kare ni diphthong thamchok. Sayo ba kaina mujok thamchok, anare tudong thamchok kaina rongko srong ne nyetlak thamchok, anare alak thamchok kaina roka ko. Along sangkare mujok samsa de ni nyetlak thamchok. Thamchok sa dong, thamchok dong kukyok sa ngunchu. Kaina first ka, kaina muzok thamchok, kaina dukle la, tudong thamchok, kaina dukle la. Che la lok sam kare ni, nyenter thamchok. Along nyenter thamchok re shu ba jong che kli ba re. Go thamchok sere na, go isong na, nahan abi rok na la isong ka dun bishu. Thamchok sere na, nimsimiu, thamchong thambik un, kumdum, thamlong onglem, dunyet sipu, dunyet shu, arerem, nyenter thamchok lip shu. Thamchok re, thamchok sere na, go abi, pino isong ka, nyet bishu. Thamchok. Gona abi nyenter thamchok ka bisong ka ni bang lo. Thamchok sere na. Lo, nimsimiu. Nimsimiu. Koma ko thamchung. Koma thambik un kumdum thamlong pongrem dun yechu. Urerem nyetlet thamchok lishu. Along, go nyetlet thamchok le shu ka bi bare, thamchok sere nan, nimsimiu, nimsimiu lin bole human beings go, thamchong animals la tanshu, thambik insect go, un kumdum, kumdum lin bole others, thamlong, thamlong lin bole materials sa, materials ante, dunyet shu. Are, urerem do, nyenter thamchok lishu are sam. Tudong thamchok kaina dukle la, go, muzok thamchok kaina dukle la, sela, along along, nyenter thamchok de, are mo. Nyenter thamchok de shu ka thamchok sere na. Nimsimiu, nimsimiu gona li ha, go. Human beings nyet shu, nyenter thamchok na re, go. Thamchong, thamchong animals nyet shu. Thambik insect go, are pong nyet shu, ane re thamlong materials pong la nyet shu. Nyenter thamchok na re di ma cha re, guna. Go, along are sa go chu ka, wisong ka, example la wisong ka, bishu, go. Nyenter thamchok sa, example re, pecho ka, example re shu go re, isong ka chok sa, choka, alamata example bi thoni, are kusin sa, nyugu gom. Are kusin sa, nyugu go mo. Abi nyetlet thamchok le sere go li bare, along nyugu li bare pen, pen la chu, pen re shu go thamlong. Are la thamlong go thamlong. Go, nyugu, are kusin sa, nyugu go mo, along kusin sa. Go, kusin sa re, nyetlet thamchok la cha abi kusin sa, ane re, nyugu. Re shu nguncho, nyetlet thamchok nguncho. Tu sa pen go li bare, kusin sa. Li bang ko kusin sa re, kusin sa, nyugu go mo, li bang ko, nyetlet thamchok re shu shu go li bare, nyugu re, kusin sa re shu nguncho, abi, nyetlet thamchok nguncho. Go, along along do, abi ni, fuli ka ni, go, nyetlet thamchok na re, shu shu de nyet shu li bare, go, nimsimiu nyet shu, thamchong nyet shu, thambik nyet shu, ane re, thamlong nyet shu. Example, gona abi bi thani are kusin sa, nyugu go mo. Sela, are kare nyetlet thamchok re sere go li bare, kusin sa, ane re, nyugu re, nyetlet thamchok nguncho. Go, along do ni fuli kare ni aluk thamchok. Go, aluk thamchok re shu go, are prang ka gayu along chikam, ngur ka. 42 aluk 3. Aluk 3. Along aluk 3 re, aluk 3 re kayu ka, chu chu ni chu, are kayu, chikam, ngu ka. Wa bi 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 chu are sa, definition chi kam lo. Abi bi bang, kumtum, kumtum 3. 3 de. De tong. Thongbu 3 ren. Ren. Aluk 3 bishu. Aluk 3 bishu. Wa bishu di ba aluk 3 bishu ba di ba re. Kumtum 3 de, de tong thu, thongbu 3 ren, aluk 3 lishu. Abi shu di ba wa di ba re, kumtum di ba re. Others pronounce ka re, de, de tong relation, thongbu 3 ren lishu, 3 ren lishu lishu, aluk 3 lishu. Others re sire sire ko, ta de, abi kumtum re sire sire 3 ko di ba re, aluk 3, buzok 3, abet 3 ko, thilot 3, are kong gun la, de gun de, de tam thongbu re shubo, aluk 3 gung abi di ba. Ko, alok da, abi ni, wisong ka. Pecho la bi bithoni, ko? Example le shu bithoni di bare. Pecho ka. Example le shu di ba. Hunun. Dunthobu. Aring. Sre, alom, nimo. Hunun dunthobu aring, sre, alom, nimo. Din pure shu ba ni bare are. Aluk 3 are, gun 3 de ka, de tom tho shu, hunun ba, bi pecho la ni, hunun dunthobu aring, sre, alom, nimo. Din pure abi gun la, sa, 3 abi, jutha ngutho ni. Abi ni ba, ringchok sre pongka sre. Abi ni ba sre ka ngunon. Go, shudo. Go, abi gun la, hunun dunthobu aring sre alom nimo. Gonun adom shudo lishu, are hono, nyen kacho. Gono shudo li gurung na, uisong na, nyen kacho. Are pong gun la shuno, shu macho. Shuna, tamdun macho di bare, aluk 3 no macho. Along ringchok are pongka sre kumdung go jutha thobung ni nimo. Sre re 3 nun alom chukpot de de tom thotho wung nimo. Alom du shudu chukpot nun are chukpot de de tom thotho nimo. Nimo. Along gona li ha go chelong kaina go nyata 3 kaina do go nyata 3 bare tu de, de tom tho shuli bare nimsim nyu, thamchung, thambik, thamlong pongka go mo. Ulom do along aluk 3 na re gun de ka relation tho shu. Along tong site chani ni bare 3 tong site chani kukyok sa 3 ni go are gun kukyok de do are aluk 3 na re shu ma shu de tom thom tho shu de tom relation tho shu. Ona man ba wisong sa pe. Example, alom ma tu gunchu, hunun dunthobu aring, sre alom nimo, gona linbu aring, hono, nyendo, gachu. Are gun re shubo shumun bo, aluk 3 gun, aluk 3 na re shumachu, gun de ka, de tong, thoshu. Lo, ate tuni, aluk 3, aluk 3 ka. Lo, sorong sa, long pattern are ka, go ate, abi tho, thoshu. Along kayu next class ka kaina along sorong nyetnet na de aluk 3 kaina do. Go, next class ka abet 3, thilot 3 na de, de tom 3 kaina ro kachu. Lo, ate tuni, Go gua don thon si are video go no wisong na adiu mat lap shu ni no go wisong sa along chu kala no wisong na adiu mat lap ka chu are gul la wisong na shu mat ka chu di bare wisong sa pincho ka adiu mat are pi no thamchok lin bu shu go thamchok tong site chang mun shu are pi ka chu go along mujok thamchok lin bu shu go, tutom thamchok lin bu shu go, nyet thamchok lin bu shu go, na de, alik thamchok lin bu shu go. Ade gul la, wisong ade video ade man nung na gul la wisong na shumat ka chu, wisong sa khata ka ade man na, pi no, tho no, sum non to ade rem shumat ka chu, lam ka chu. Lo, srong sa ade pattern ade ka, thamchok ade ka, ate tu ni, go, ade man na dik ka bam ka chu, ade man na churuk ka chu, lo, ate tu ni, tok chi, ate.